Bono gaki ng'ai richuacha eri moroche riaimoka riaenda gochia eh? Nere tabwati besa, neba na amarwa achia konywa, nimanyete takobera geka ngocha are, lakini baba nyomenda nimbwate riswali. Inki aunty iga atagokobera baka akorete monyene? Riria antebetie kare kare nachete, abanto bakamominyokia. Ase ki? Bago bago bakong'acha babe ng'a nomorogi orenge, mpaka bakamosamba. Baba Yeso oria ore igoro, inwe nabarogi? Yaya, nonye inche namachete koiyera chikoni, ntori barogi. Igo baba omino tanyoreti ka- kagoteria botuko getirianda? Yaya gaki. Yaya, gose omwana o baba orache obe omorogi, nkobeke enyomba ondusie isiko botuko. Naki mama yaya gaki bono. Ma, inche gaki takoro nagoka takondoka mama, inche na aunty. Aunty pore rende gaki. Eeh, eh bono abana ng'iborete, mbatato na aunty Virus, koranche, eh bono. Bono tiga nkoborie, tari barabwo bagotebetie ng'a amba gochia ekenyoro keria, orakore eng'ana? Gaki aunty yaya, inche tata ominto nachete korigia. Tata omino lakini aye tari lakini noro na obokeene ng'a boria tata omino lakini, ntagete gogotetea. Lakini aro nabo erabe ekeene, ase eng'encho nonye nonye okionda oria, nkobuya ebiare buna ore omo buna omorogi, bono Nyasaye atebete naki, either oiborwe na omorogi, gose oiborwe ase abarogi bare. Bono igo ekororekana kama okionda oria tari morogi, lakini ekororekana ase oruete igo na abarogi mwarenge. Gaki inche ntori barogi gaki aunty ntori barogi. Lakini nabo ekororekana, Tindi morogi. omanyete morogi morogi tari kororekana buna ore okororekana, omonto omorogi are buya mogaso, lakini botuko tokomanya eh. Gose ndakoire okio ndarakoruka rende, ndakoire mwane omenye lakini orakore ebinto bobisi ntamanyeti. Yaya gaki aunty. Mbarakwambokeria enderia eyio, ore okende? Eh. Heewa! Lakini ayio inka mission. Yo, bono gwa- gwabwatanire mpaka nechokora emoche kondwania. Okiondo, Nki ogokora iga? bwairire? Karu iga abwo tin- tintageti boire. Sii. Okiondo bwairire tata? Igo bono kwarorire ng'a bore moto okonyara koira bono kwang'eire kondetera chichokora. Chichokora, one chokora. Nki mogokora rende? One chokora. Nki mogokora? Gose naye twacha koria nanyo Nki nanyora toiyo. okondigeria ntobwate boire naye nagote twakoranire inche naye. Hee, nagoteti tokoba moiri, obe omoiri ngoku. Nkere nogokora, nki okonya kombwateria ase 'nde okonya kombwatia korwa magega, okonya kombwatia korwa magega, otagete nkonyuome? Gaki, bono inche nobongo bwane bo- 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 bore straight ndakobwati eh? Eh? Nacha igaa nesababu eyemo koranche okiondo. Sababu ki? Sababu ki? Torochi ng'a oyo ning'o? Nki ogotarera ne chichokora? One chokora. Aye nao kantoche iga? Aba abasacha b'esukuru. Nao kantoche iga iga? Eh? Nki naende gwacha gochi gokora iga iga? Aye gaki omwana omete to- tagokwana igo nko- nkomo- nkomotiria ore pressure onyore omwana gakogireka nsa. Tagogireka naku, oyo natinde ku faida ki abwate? One tata omino okoroka tata omino rora buna agotiororoka. One tata omino. Eh? Aye baba okiondo tata eh? Gaki ira ng'ora, ira ng'ora, okobiaria abakungu isiko, okoretera omwana omwana kwamokwa togwatera nechokora. Nkabiaria abakungu ango ntarakobiaria aye? Inche gaki to- Omokungu. Aye gaki rituko aii ndakung'e etindeke tiga ngotebie ekeene aro pi. Eh? Onye nanye gokobiaria ng'aki ndabiarie oyonde? Aye orang'e igaa, orabaire kera ase kera chinsa okonya kombwati, nanye gogosaba. Ase eng'encho mbwate mbwate obongo, omokungu obwate obongo, omokungu sitengo tagwacha omonto buna aye. Bono rende nki okondera chichokora? Chichokora ase omwana one oyogo? Inche Kei. tata nanye kobiara ki? Omwana one oyogo ntagete ache iga omwatere oboremo. Kei. Oko- Ogontebia buna ng'o? Buna ng'o? Nabo Buna ng'o? oyone, nabo oyo, bono noyone ee bono, noyone. Eh. Nakaneti timotageti. Totomotageti ase ki? Timotageti. Omwa tata iga aye, iga amokiondo, iga amino, oboremo botari bwaye. Ng'ai nwaye, ng'aki gwatagete okorokwa? Nkorokwa Nyomenda. Nyome. Nyomenda ngokomenia inde oroe bakosire. Aye baba. Egesaku ekebe nki okombwateria? Egesaku ekebe omonto oiborete. Inche nkaibora saa ngapi? Nonya narenge. Onye nkwarenge oki ogotebera ng'a Omwana nigo omoke obwate emiaka saba gose nkomi o- o- Obwate emiaka bo- fo- 14. 14, emiaka 14. 14, 14 noinche konya naiboirwe. Konyo gaki emiaka erongo obwate ase 60, ome emiaka obisete ebirondo ime, eh? Egasi yao nokoibora, kwamanya gotuguta abana gochia aria gokoretera abana gwateba ng'a naye chichokora. Tiga tata gompima obongo mo- Ngopime ki? mwabete ebipindi Mbwate mwa- etamaa mwabete emerete ebipindi. ngogopimera. Mwa- mwabwatanire baka na abachifu lakini mwe MCA tagontiga pi gento eke asitayo mogochiko mama Tiga ngotebie igo kiondo, utastaajabu ya Musa na Firauni yote. Ebi nebinto ntategerere aye tata kei. Emission ere iga neyemo yane inche. Yokong'ibera oboremo. Yokokoibera oboremo gose okwo oboremo totari koa abana ba abana ba ba oyonde babo ba mosike ominto. We! Bono kwarorire baria nabarinire bono okondetera oyo. Nagotebia Bono oyo okorera obokora tagokonya. bosa. Baria noroche buna akorera. Akorera ki? Akorera obokora bosa. Omwana oyo akaete tata omwabo nomonto omuya komocha tata omwabo ne esetani enene. Ase kwandokire esetani. Tata nki ore? Okondoka esetani inche. Bono aye ning'o? Eh? Omwana ore innocent, omwana omuya, omwana omobariri, omwana kwanza aye. Togaki saba Nyasaye okwanyorete omokungu omuya, eh, obwate Mokungu esura omuya ki? engiya. Nanye konyuoma. Omokungu obwate esura engiya agakobera Nanye omwana omuya iga. konyuoma nche. Oh, noro kwaro noroche buna ore, noroche esura yabo nenge egiya tafadhali, eh, omwana okabera omwana esura engiya gaki obwate gosa gosaba Nyasaye, eh. Omwana oyo nagokonyire enda nooni. Omwana oyo nache anyore Enda nooni omosacha. obwate chishida obwate, Tiga oni omwana oyo okonyeke. Mbaye okiondo. Tintageti. Mbaye. Ngotumia obongo, omwana buna are omuya iga, eh, noro gaki ekieni gaki baba takorera aye, tata omino nabo are igo, tata omino nembarasia, emwana ekieni, neba ne chiombe okogwa chiombe nonye chiombe nonye arubaini, Bono otere genda intwe. genda bono origie omonto okomonyuoma amanye koba omwana one. Gaki tiga ngotebie okiondo, notiri notiri pressure tindi gokumi, nokure tingokumi, eh, yaani omwana omuya okorama omwana echokora. Yaani motaete omwana oyo ache iga iga, alafu moche kong'ira momogambe ng'a nang'ire koira omwana esukuru, omwana otari oyone. Omwana Inche oyo- nkorusia chibesa ngong'ea korageria omwana Okay, onde. sawa inche inche tinakana, igo mbuya, Eh? kora iga baba, Onye inche tindi mwane- koigota inche bweka, mondetere omonto naende ang'e koragera igo mwane. nendagera ekero tokobeka mwana iga. Naki tata tindi kori bokima bonge. Eh! Naki togokora tomanye? Tindi kori bokima bonge Toimanyeti? boria nti. Nkere ngokorera okorera buna omorogi. Bono bose bose bono ekero ogokwana ng'a tori toiboreti naende kende oyo. Ee! Kei! Eh? Igo gwatraini omwana oyo buna agocha gokwana. Gaki Nyasae Achake gogoika iga aria orere orere ng'a ng'okonda okionda abwate nonya na amayianda akwabere. Tingotegerera mariga pi. Inche gaki tiga ngotebie tinkwabereri mwana ng'a kora iga kora iga eke keri tok tokoba straight tokoba straight tiga ngotebie okiondo gento kere togofeki igaa eh. Aye ekero mwachete iga nosoro ng'aki nagotebeti? Naki tata bono kinde oyogo ng'ai ngochi inche mama Gaki, gakwete gaki omwane. Tiga gokwana na buna obokora bosa chichokora motrainiri, motrainiri morore omonto, omonto obwate ebinto moroke tata. Bono tata ki nakonyorire mama Tondoka tata, tondoka tata omino. Tokoborera amabere mama omwabo gakwete nere. Ma tata tagoku nere, tagoku, kufa. Oyo nomwana ogotebia igo, baba aye, kira. Bono oyo nomwana oroche oyo nomwana. Tiga okiondo ime ametosa. Yametosa. Ogotraini gokwana. Yametosa okiondo. Moire nagokonyire omwana oyio. Aye baba, iga aria nkwara nimbwate enyomba, nimbwate ey'amabati iga aria, nimbwate mpaka egesungu gie chingoko, eh, mogondo iga aria ching'eni nchiroo, eh, nabo nabo togoika kamwa, toro torie obosie Ee torare, bono, tari bo? bwatana, bwatana abanto b'ebitina, bwatana kabisa. Gaki otagokire okiondo. Tombwata, tintageti gento pi. Togotora amaiga. Tintageti, mang'ana abasubati tintageti. Aisanire bono kira. Imoire. Tontiri pressure, kira. Omwana otrainire, Baba. agokwana igo oramorore amabera. Tiga nkoire, eh, onde Omwana obere one. iga aria. Lakini mpaka ngofightere juu chini, onyore onyo onyore ribaga iga. Kende nkeiyo okorwana Ende iga. nagotebi iga, Ma, ginkong'acha. na, namenire maraba iga, eh, ase taiyo morang'ire. Ma, nainche namenire. Mena. Ogokoni boremo obo, eh, rende mbokoba bwako. Riraba risokoro yaye etatindekiri iga ande gogokonya. Nagokonya. Riraba eri inche rirabwatisi, chisokoro chimbwatisi, esegi ene ege eya kemoika. Ya kemoika ki? Naende ngechi gose aye Nagonya ngogwaka. goteba ng'a kimoika iga. Ngogwaka. Ong'ake ki? O- otaete kongechi ngwake, o- onsoere ngwakane. Ese ndaba Tindi eseria. gogwaka. Eseria. No, tindi gogwaka. Seria oichukue mikononi mwako onkune. Gese otaete ongechi ngwake. Ng'ende ndipoti. Erinde nari naonie oboremo Eh, ngwakane. Tindi eh. gogwaka bono. Tindi gogwaka gechigu, tindi gogwaka. Okwande oria oboremo bwabo oria kwooneti, oria oria kwaonereti. Tindi gogwaka, nongechi tindi gogwaka. Eki negepindi obwate. Mbuya baba. Ng'ina timaeti. Oyo nere kwareta tata omino oche chang'e. Enchara bosa. Gento kere aragokonye. Inche kende kere nagokonye. Kira rinungu chweri. Kira naye mm. Togosoka omwana oo ogorame ng'a chokora. Kioroche naye. Naki nagotebi gaki bokiondo gaki ocha nocha onyuome gaki. Tokoranywa omoyo magonto inyuome. Baba bono antivirus ng'a Antivirus takweti. gotigete kare. Antivirus agantiga nche. Antivirus gotigete. Antivirus. Eh? Muramo. Mwete permission yakonya gotara iga aria konya Antivirus koyochia. gotiana iga mungu moja. Karanywa ong'we omoyo gocha gonta inyuome. Inche, inche gaki inyuomire na antivirus Yeso. Antivirus gento ki? Antivirus. Antivirus takomaeti pi. Aye baba otindete antivirus omosacha one neri ng'a mwete permission yanya gonsoka eke ninki? Eh? Obokora bosa. Obokora bosa Nabo mogocha gento mwabata ki? chinda iga mwang'ea korentera abanto ki obokora. Inche inche nya Gese ebi nabio ebio. Ing'o? Bono otake Inche nomokungu mbwate obongo. Obongo ki? Obongo. Bwata bono emesigo yao genda. Mesi gaki inche ntaiboreti mwana abana mbwate abanto bare ase batato, naende antivirus korwa angete kobarageria ase naro mbabegete baturiete. Togotiga rende echokora eye etare nebe echokora. Gaki oyo nomwana ogo ngocha gotetea ero bono Tonyara Yeso. kong'inyori ng'a ebinto nomwana one. Nki? Tiga gonsoa Nonya obongo. narenge 14 years ekero moko mokonya kobwatana emete ime. 14 years narenge omwana. 14 years kwarenge omwana, omwana gose 14 years emiaka erongo ebate ase 60 minus 14. Narenge omwana omoke. Mbeka oria me- obisete emerondo ime kira. Genda. Motomire. Oto- Ntomire nang'o? Aye, kong'era Setani. gotire nigo oche- Ababa kira, kira nagotebia, oche omwana omuya, kware gocha kwago chiombe 40, orende omwana omuya. Tintageti ng'ombe, tintageti, ng'isanegete buna amenyete buya. Nanya korora mosacha. Mondo ocherete endamwamu. Tanya korora mosacha changa buna aye. Nki rende gwacha gokora Kira iga? egutu eye. Nki gwacha gokora enguru eye? Kira egutu eye onge gose naki kira takongechia. Bono ninkogechi ninki orankorere? Nki ndakore? Tata kende nki orankorere? Okoroma bako bakokumitiga ngotebia. Ngosibie ore. Ngosibie kwanza. Ngosibie ore. Ndakoroma onyore nanyorire obosisa. Ngosibie Genda. ore. Eh, amarumo omanyete ogotioka ogo Inki nintioka ngese mwane nkorara? Mwao okorara, mwao okorara, Mwao omenyete? Mwabande okorara, nobwate nonye egetanda kiao oraigorere bono okiondo. Ebinto momura ominto antigerete mong'igwerete obororo. Ebinto bia momura omino. Ebiane bono Asante iga. ase ogokwana. Akwete bono ninche. Eh, bono oigwete oigwete buya bono. Nigwete buya. Eh, bono omete amanchara iga Naye oigwete buya. ita abanto base base ino naye omenye Ase buya. ki ngoitera omonto ochire omoro kwanza okiondo ere ororeke nomorogi sana. Aye nomonto orache ong'ite, oite nabo abanyancha koira oboremo, lakini Nimbe tokonyara. omorogi bono oborogi nobobe? Borogi mbori gokonya Takonya omonyene? goteba nese ebe ng'a egesegi ene ya gisiasa, Bono tomenya konyakora gontebi, ekanisa ime, kende kwenda. nkeiyo, kwenda chikanisa Kwenda nkibe tikobakonyete. Gose yakora ase Kanisa egesegi ene ya nkegokonyete. kimoika. Kanisa nkegokonyete. Inche kwenda, inche tiga lakini ng'ende ekanisa, nintagende ekanisa, inche igoro ngochia. Aye nogende ekanisa agasi bosa. Endamwamu, oborogi, kira egento, obonyaka, nkio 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 otamanyeti. Genda. Genda gochia aria naye. Mogwekora abakristo bosa. Omwana akite oruke omwana omuya. Omonto esura namafuta bweyagete, Omwana. mafuta akorenta ang'e ng'a ebisura Ing'o. kwegwete embe, Ing'o. ogeaka amafuta bono kwabaririre Maguta ogotwarorera. ki togosoka Ana maguta amafuta, ki maguta keme ki keiyo. okong'umba oyo nsumatinde Mogosaria ebinto buna Mosumatinde. Nyasaye arate gokwakani mara ikomi. Nyasaye ang'akani mara Ogoteba ikomi ogende Togosoka. igoro. Lakini inche obuya obuya mbori ng'a nsumatinde maguta taiyo amente tayo. Binto okweyaka baka amaiso, genda. Kira gochiaria esetani eye, Omenteke. nanya korora mogakachang'a buna aye, kwenda. Genda nki bono Kira moigwete eguta obororo. eye, enchara eye. Menyete buya. Onge ki echokora pi. Etokora amenyete buya. Ogosoka egotioka tinanya korora basi. Inki chibasi nki gokorera? Bono tagontokorera Tindi amaiso inche. omino genda. Tokoba oyomino naende. Chokora chiao karuga. Chokora chiao Kwenda. oborete. Kwenda. Kende nkeiyo. Kwenda bosa. Aenda mbwone. Timbarora iga. Omino. Manyete buya. Kwenda. Eh, genda. Ng'a oche kondetera abanto omenye igaa, mogotacha pi yoka nkwe, chigasia, emeoto, abanto abariri, iga mogende mwane ribaga nkogechigwa.